Thank you for being here today, in particular for the high school students, and thank you to the teachers and adults who arranged this. I have to say, when I sat in your position some time ago, the job that I now have did not exist. Such satellites were only a dream, and now perhaps your generation will give us the next generation of satellites, which require science, engineering, computer science, and just a really good imagination. So let's get started. This is about precipitation, rain and snow, and it's being put together on behalf of the Global Precipitation Measurement Mission, GPM, which is a joint activity of NASA and JAXA. This is why we study precipitation. It is required for life to have fresh water, but of course there tends to be too much or too little. It's associated with storms, but when it does what it should, it gives us the growing things and the water that we need for everyday life. This is the GPM Core Observatory. Oh, but I should stop. Sorry. 私が皆さんの年だった頃には宇宙から地球を見下ろして観測するなんてことありませんでした。で、今はここでは宇宙から地球を見下ろして、雨がどのように降っているかというようなことを観測する衛星についてお話しします。これは GPM と呼ばれる衛星で JAXA と NASA で協力しているミッションです。水がどのように降っているかということを知ることはとても大事だということを皆さんお分かりになりますよね。でも残念ながら地球上においては雨が降りすぎて洪水になったり、雨が全然降らずに干ばつになったりしている地域があるわけですから、そういったことについてきちんとモニターしていくことが大事なわけです。で、それを宇宙から行っています。So this is the GPM Core Observatory. It's the main satellite, which has two instruments, a radar, which is provided by JAXA, and a so-called passive microwave radiometer, which looks at microwave frequencies, sort of like your microwave oven, and we can use those data to provide rainfall information. これが GPM と呼ばれている衛星ですけれども、どうやって雨が降っている様子を調べるか。それはマイクロ波ですね。マイクロ波の反射波を調べて、雨粒が空気中にあること、それを、検出する、そういった原理でもって観測を行っています。And so the idea is that the microwave gives us a rather broad map of precipitation at the surface, and the radar gives us a three-dimensional picture. So here, first the three-dimensional picture from radar, and then the map from microwave. マイクロ波によって水の分布を調べると同時にですね、レーダーの反射波も調べることで、3次元縦方向ですね、なんていうんですか、見下ろした時に広がりっていうのはマイクロ波で分かるんですけども、それが高さ方向をどう分布しているかっていうのはレーダーでもって調べることができて、それを2つを組み合わせることでこういった3次元画像が作れます。So this is what we're actually looking at. You have a cloud, and inside of it is precipitation. In this case, we are assuming it is only liquid. はい、雲の中がどうなっているかということを今からご説明します。このように雨粒がどんどん成長しているわけです。So at the high levels in the cloud, the droplets are small, about 1 or 2 millimeters. And then as you drop down to the center of the cloud, as the droplets descend, they tend to stick together, and they get bigger because they add up. はい、雨粒の中、上の方では雨粒はちっちゃいんですけども、それがどんどん落ちてきてお互いぶつかってくっつくので雨粒はどんどん大きくなります。And at the lowest level of the cloud, just before it hits the ground, you have the largest droplets. By the time you get to about 6 millimeters, this is the so-called equilibrium size. When they get larger than that, they are unstable and break up. And so then we'll show a visualization where you have the scan for progressively larger sizes of drops, and they tend to be the largest are at the bottom. ですから上の方でちっちゃい雨粒があって下の方には大きい雨粒がある。こういったことをスキャンするかのようにして調べることができるというのが GPM の特徴です。But one of the important things is these very narrow accumulations of rain. This is fundamental to how precipitation forms, and it makes it very difficult because they are so small. And so when we are doing sensing with a satellite, we look at relatively large areas compared to these small things. So it makes it more challenging.
でも実際にはですね、今お見せしたように雨雲の中にはものすごく細かい構造があるわけですね。で、雨が細かい構造でこそ強い雨が降ってるので、あれをどうやって理解していくかというのがとても大事になってくると思います。So now we'll look at an overpass by the core observatory. First, there is a microwave map, snow over the continent, and rainfall over the ocean in the bright colors. Then the radar shows the same snow and rain, but now in 3 dimensions. で、これまた GPM の画像です。このようにマイクロ波、水から出てくるマイクロ波を大きく二次元的に捉えた後に、今言ったような手法でレーダーでもって三次元的な構造を見出しています。And so as you look at this visualization, you can see the rain, the snow at the top, and then by the time you get over land, the freezing level is right to the surface, and so there's actually snow at the ground. で、ここではこれ雪の降ってる様子をお見せしてるわけなんですけども、こういった三次元構造を持って雪が降ってるということが言えるわけです。So this is an accumulation of multiple satellites which give us the information about rainfall and snowfall in addition to the core observatory. So there goes the core observatory. It's an inclined orbit of only to 65 degrees north and south. All of the rest are polar orbiters. They go over the pole. So there goes the Japanese satellite GCOM-W. It has a sensor which is relevant to precipitation. There go a couple of NOAA satellites. Here comes the U.S. Department of Defense. And we can use all of those satellites and put the data together. GPM は一つの探査機に過ぎません。このようにですね、地球の周りにはいろんな衛星が回っていて、これら全てが地球にある気象現象を把握しているわけです。その他には JAXA の GCOM があるので、これも GPM とよく似たような水がどうやって降ってるかというようなデータを取るような衛星があるんですけども、とにかく国際協力でこのような地球を観測をしているということです。So the team that I'm in charge of